أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цо лъего баракаталъе СагӀид устарасул назму цӀалила. Гьаниб цо гьитӀина къиса цӀализе кколеб буго гьабичӀизе кканани. Цо къоялъ Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, гьоболлъи гьабунила кӀинусго мажусиясе. ЦӀадуял лагълъи гьабул чагӀи кколаха мажусиял. Кванан рахъиндал гьез абунила: «Я Ибрагьим, нижедасан дуе бокьараб жого бугищил?» – абун. Ибрагьимица абунила гьазда: «Дир цо хӀажат буго нужедасанил», – абун. Гьез гьедин абидал, гьез абидал: «Щиб дуе нижедасан бокьараб хӀажат бугеб, гьеб нижеца тӀубайлел», – абун абидал, Ибрагьимица абунила, гӀалайгьиссалам: «Дие бокьун буго нужеца дир Аллагьасе цохӀо нухалъ сужда гьабизе». Гьанже гьаз гӀакълуги дандбан гьабуна гьадинаб хӀукму. Гьанже гьаз гӀакълуги дандбан гьабун буго гьадинаб хӀукму: гьав чияс нилъее гӀемераб лъикӀлъиги гьабунила, гьасул Аллагьасе цохӀо нухалъ суждаги гьабун, цинги нилъерго Аллагьасде тӀадруссиналдалъун нилъее ккезе зарал гьечӀин, сужда гьабун лъикӀил абун хӀукму гьабунила гьаз. Гьас гьоболлъухъ тӀаде къабулги гьарун, гӀемераб лъикӀлъиги гьабун, кӀодоги гьарун ругелъул нилъ, цохӀо нухалъ гьасул Аллагьасе сужда гьабунил абун нилъее ккезе жо гьечӀил, нахъо тӀадруссун нилъерго аллагьзабазе гьабиларищил абунха цӀадуе. Гьедина хӀукму гьабунила гьез. Гьабуна гьаз киназго цадахъ Аллагьасе сужда. Гьаз ракьалда бутӀрул лъуралго байбихьана Ибрагьимица, гӀалайгьиссалам, БетӀергьан Аллагьасдехун кӀалъай гьабун мунажат гьабизе ва абуна: «Дица дидаго хӀал кӀвараб жо гьабуна, тӀокӀаб жо гьабизе дир хӀалги кӀоларо, тавфикъги гьидаятги дуда кодоб буго, БетӀергьан», – абун ахӀана гьес. «Я БетӀергьан Аллагь, дуца гьазул курмул берцин гьаре исламалдалъунил», – абун. «Дица дидаго кӀвараб жо гьабуна, Аллагь, гьидаят, тӀоритӀел, тавфикъ кинабго дудалъун буго, дудасан буго, дуца гьазул курмул берцин гьаре исламалдалъунил», – абун ахӀана гьари гьавун Аллагьасде. Гьадалги суждаялда рукӀаго. Суждаялдаса бутӀрул тӀаде рорхаралго киналго цадахъ исламалде рачӀана. Аллагьас гьидаят гьаруна гьагъал, тавфикъги кьуна, киналго цадахъ исламалде рачӀана. Хал гьабе, бусурбаби, ихлас камиллъун хадуб, унго-унго ракӀбацӀцӀалъун хадуб, Халикъас дугӀаялъе жаваб кьолеб куцалъул. Ибрагьимил ракӀбацӀцӀадаб букӀун, ихлас букӀун. Цинги кӀудияб хӀикмат, кӀинусго мажусияв Ибрагьимида аскӀов Аллагьас вачараб куц, азалияб хӀалалда ислам насибал рукӀун, унго дозие кьураб талихӀалъул хал гьабе. ТалихӀ босизе лъани лъиего гьукъун гьечӀо, Къудратав БетӀергьанас балагьарасе кьола. Кьураб босизе лъайчӀевги гӀакъилчи вукӀунаро, гӀелмуялъги гьесие пайдаго гьабуларо. Пайда гьечӀеб гӀелмуялъ вигӀа цӀун букӀани щиб, бищун хӀажатаб къоялъ жиндие батуларелъул. Цинги къвачӀа цӀун букӀани щиб хажанисеб рахъха. БетӀергьанасда аскӀоб ислам гуреб дин гьечӀин, гьале Къуръаналъул нас лъаларев чи ватани, кьучӀ. Лъараз бицун баянлъун, берда бихьун якъинлъун, къо гвангъун хадусаги бакъ гьечӀилан кин чӀолев? Канлъи къабул гьабулеб алат гьечӀел беразда, бицунги бичӀчӀичӀони гьабилисеб дарман щиб, диналъул цӀар бахъани вахъун аскӀоса унев, унго дур гӀамалалъул гӀалхул хӀамидарелъин. ГӀалимзабаз гьабулев вагӀза-насихӀаталъухъ хӀайванги мугурелъул бегьиларищ гӀин байзе, гӀарацги кьун гьабулеб даранги гьеб гурелъул, дуйго чӀобого щолеб щай талихӀ босулареб? Бесдаллъи тӀаса унеб, ургъелги бигьалъулеб, исламалъул дарсазде щай, вац, мун хьвадуларев? Ракъун къечонги гьечӀин, къо бухӀун свакги гьечӀин, къоялги эркен ругин кирха дуца тӀамулел? Кванай-гьекъей гурони къваригӀараб жо гьечӀеб, къадараб гьеб черхищха дур бохтӀоз бачун бугеб? Намусги няхӀ гьечӀесе ничаб жо букӀунарин, вукӀа гьедин хьвадулев саяхъаб тула гӀадин. ТалихӀ къиналъул магӀна дуда бичӀчӀун гьечӀелъул, бичӀчӀун хадуб лъалебин, лъайизегӀан кӀвараб бахъе. РахӀмугин цӀоб гӀемерав, гӀадлу диван битӀарав, зулму хӀал гьабуларев хӀаким вуго дир Аллагь. Дуниял гӀалам бижарав, гьелъул тадбир гьабулев, тадбирчагӀазулги хан, Халикъ вуго дир Аллагь. Халкъалъе ризкъи кьезе тӀаде жинца босарав, шарик жиндие гьечӀев Раззакъ вуго дир Аллагь. Зобалазда, ракьазда, гӀаршалдагин курсалда кверщел жиндир батарав Малик вуго дир Аллагь. Бакъги моцӀги цӀвабиги фалаказулъ хьвадизе низам чӀезе гьабурав Къадир вуго дир Аллагь. Анбияалги ритӀун, тӀахьалги гьезде рещтӀун, шараигӀал малъарав ГӀалим вуго дир Аллагь. Адиянал насхалъараб ислам тасдикъ гьабураб Къуръан ТӀагьахъе кьурав Карим вуго дир Аллагь. Капурзабазе жужахӀ, муъминзабазе алжан хӀадур жинца гьабурав Жаббар вуго дир Аллагь. Жив цохӀо вукӀин лъалел, ХӀабиб тасдикъ гьавулел, гӀусаталги тархъулев РахӀим вуго дир Аллагь. Ихласалда гьабичӀеб ширк жубараб гӀибадат жиндие къабуллъуларев Къуддус вуго дир Аллагь. Дагьаб гӀибадаталъухъ гӀемераб ажру кьолев, гӀаламалда гурхӀулев РахӀман вуго дир Аллагь. Динлъун исламги гьабун, анбияал ритӀарав, авалгин ахир гьечӀев Гьади вуго дир Аллагь. Анбияазда гъорлъан ХӀабиб хира гьавурав, хӀикматазул БетӀергьан ГӀазиз вуго дир Аллагь. Дуниял ахираталъул ханлъун жив тӀаса инчӀев, ханзабазда тӀадги хан Къайюм вуго дир Аллагь. Къудрат жиндир камилав, кавну жиндие мутӀигӀав, кинабго жо хьихьулев ХӀафиз вуго дир Аллагь. Жиндир загӀипав лагъас ихласалда гьаридал гьесие жаваб гьабулев Мужиб вуго дир Аллагь. РекӀелъ хӀалтӀулеб хиял, кӀалалъ бицунеб рагӀи кинабгоги рагӀулев СамигӀ вуго дир Аллагь. Зобалазда, ракьалда, ралъадазул тӀиналда тӀолго махлукъ бихьулев Басир вуго дир Аллагь. Гьарурал мунагьазда ракӀ бухӀун гӀодарасе гӀатӀидаб тавбу кьурав Тавваб вуго дир Аллагь. ГьечӀелъусанги вижун инсан чӀаго гьавизе гьунар-къуват камилав МухӀйи вуго дир Аллагь. Хун хадуса махлукъат тӀаде бахъинабулев, тӀадкӀалъайзе чи гьечӀев БагӀис вуго дир Аллагь. ТӀаде рахъун хадуса халкъалъул гӀамал цӀалел цӀадираби дурусав Мукъсит вуго дир Аллагь. Алжаналъул агьлуялъ нигӀматазе мукӀурлъун рецц жиндие гьабулев Шакур вуго дир Аллагь. Шукру гьечӀого гӀумру гӀадада тӀамурасе гӀазабалъул рукъ барав Къагьгьар вуго дир Аллагь. Дин ислам тӀаса бищун, Расуласул нух ккурал муъминзаби рокьулев Рауф вуго дир Аллагь. Дуниялалъул магӀишат жинде тӀамун тарасе тӀадеги гӀемер кьолев Гъаний вуго дир Аллагь. Дарул бакъа гурелде хиял жиндир буссинчӀев, саликасул мугъ чӀвалев Вакил вуго дир Аллагь. Гьадинав Аллагьасе лагълъи гьабизе щварал, шукру гӀемераб гьабе, бусурманаб жамагӀат. Жамадатазцин жиндие даим тасбихӀ гьабулев, рухӀ гьечӀеб жоялъха. Гьесдаса нилъ гъапуллъи мунагьлъун букӀинарищ? Мунагь-хатӀабаздаса тавбуги гьабичӀого, тефтер чорок гьабуни гьечӀищ нилъеда гӀайиб? ГӀайиб тӀаде босизе жакъа нафсалъ гьечӀони, нафсалъул къуват хвараб къо бачӀиндал щибилеб? Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь.